Зувап оразаны гиччи яшгъа тутма яраймы деп айта. Тутдурма да яраймы дей. Шо гьакъда да Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадиси бар, мени гёз алдыма гьали гёрюнген. Мунда бир асгьаба айта Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны: Ашура гюн болгъан заманда, деп айта. Ашура гюн болгъан заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан эди Ашура гюн тутса болагъан савапланы гьакъындан. Биз де тутдукъ дей шо гюн ораза, ва биз буюрдукъ дей гиччи яшларыбызгъа да тутугъуз деп айтып шо гюн ораза деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, муна гьана шу гьадис, Бухари, Муслимде эсгерилген гьадис. أرسل رسول الله صلى الله عليه وسلم صبيحة يوم عاشوراء إلى قرى الأنصار. Ашура гюн эртенине, деп айта, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ансар, бу асгьабаланы арасындан ансарланы юртларына йиберди адамланы дей. Оьзлер чакъырагъан кепде: من كان أصبح صائما فليتم صومه، ومن كان أصبح مفطرا فليصم بقية يومه. Ким бугюн эртенокъ ораза тутгъан буса, тангдан берли узатсын оразасын деген. Ким тутмагъан буса да ораза шо Ашура гюн, ният этмеген буса да, тутмагъан буса да, къалгъан гюнюн сама энден сонг ашамасын, сакълансын деп айтгъан. Сонг асгьаба айта, муну етишдиреген Ар-Рабиъ бинту Муаввиз деген: فكنا نصومه بعد ذلك ونصوم صبياننا الصغار منهم ونذهب إلى المسجد, деп айта. Биз дей яшларыбызгъа шо гюнден башлап гьар Ашура гелгенде ораза тутдура эдик дей. Оьзюбюз де тута эдик, гиччи яшларыбызгъа да тутдура эдик дей. Ва межитлеге де алып бара эдик яшларыбызны да, деп айта. فنجعل لهم اللعبة من العهن. Яшларыбызгъа шо юнден бир оюнчакълар да этип бере эдик, гьалиги заманда къурчакъны берегенде йимик. فإذا بكى أحدهم من الطعام أعطيناه إياه حتى يكون عند الإفطار. Шо яшыбыз ораза тутгъанда йыласа, шогъар шо оюнчакъны берип, межитде буса да, шону алдата эдик, ораза ачагъан заман болгъунча деп айтып, заманны создура эдик. Гиччи яшлар, деп айта. Яшланы не затгъа уьйретсенг, шо уьйренгенге гёре гете. Барыбыз да билебиз, кёп уллусуз, муна арабызда бар кёп уллулар, терекни гёрюп турабыз нечик экенин. Яшыл заманында, сонг къатгъан заманында. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадиси бар айтагъан: гьар бир тувагъан яш ислам динни тазалыгъында тувадыр деп айта. Шу ислам дин чакъырагъан арив къылыкъланы сюеген кепде, шу ислам дин сёкген эрши къылыкълардан къачагъан кепде, шо тазалыкъда боладыр дей тувгъан яш. فأبواه, сонг дей, ону ата-анасыдыр, يهودانه, жугьут этеген. أو, яда, ينصرانه дей, яда ону христиан этеген. أو, яда, يمجسانه, яда отгъа къуллукъ этеген этеген де. Ата-анадыр. Шону хасмуш этеген де, шону уручу этеген де, шону наркоман этеген де. Ата-анасы этеди, нечик эте дегенде, бакъ, биз этдиребизми дагъы деп айтып боласыз. Этдиреген еригиз, шо гиччиден башлап тарбияны бермегенде этдиресиз сиз ону. Неге тюгюл, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадиси бар. Аллагьу Таала айтгъан деп айтагъан гьадисул къудсиде. Аллагь айта, Есибиз: إني خلقت عبادي حنفاء فجاءتهم الشياطين فاجتالتهم عن دينهم. Мен мени къулларымны барын да таза кепде яратаман деп айта. Сонг шайтанлар гелип оланы тюз ёлдан терс ёлгъа багъып бура дей. Терс ёлгъа багъып бурма къойсакъ, ата-ана, биз гюнагьлы болуп токътайбыз. Биз шоланы этгенде йимик болабыз. Неге тюгюл, биз себеп болгъан саялы.